Imannayen d timannayin n tilifizyun tamaziɣt, mani kan tgam, hayyaɣ da didun ɣ uɣawas nnun, Tamawayt n tsuta, aɣawas lli aɣ ittawin ad nssen tugt n tɣawsiwin ɣ tayssi n yat n tɣrmayin nɣd yat tmdunt n Lmeɣrib. Ɣamayad didnɣ ad nssen tugt n tyessi lli illan ɣ tɣrmt n Ccawn. Mklli nssn a ustad, ism n Cfcawn ntta iga yan wassaɣ amaziɣi, ittwayrkab ɣ sin iwaliwn, cif ccawn, cif zɛma, yaɛni smuqul, ccawn lqurun. Ccawn iga-tt lqrun, ar tga zund afella n idrarn, mklli tsmuqul, u ɣad igan lmeɛna n tmdint, ttarix, mklli nssn ttarix n tmdint-a dars yan umzruy bahra mqqurn, ssanat 1971. Zɣ ufus n Landalusiyin lli ɣẓan ɣ Spanya, lliɣ d-uckan s ɣid, qerrin fad ad gawrn ɣid ɣ Cfcawn, ɣ Rrif, fad ad ḥṣn, ḥmin, gin tiḍaf, acku f nfs lweqt tɛerḍ Ccawn niɣ ssaḥil lmeɣribi i liḥtilal lburtuɣali. Ukan ɛakudan lliɣ twayebna lmu'assis ma tt-iskern, ar as-ttinin ɛakudan Mulay Ɛli ben Racid, ntta ad d-yuckan ɣ Landalus ɛakudan, yack-id s ɣid, yawi-d tawja-ns d tugt n lafwaj n Landalusiyin s ɣid, ɣ lmdint-ad lli mu ttinin ɣilad Cfcawn. Ukan, mklli nssn ḥtta, illi-s lli twayassan Sitti Lḥurr, ɛakudan tkka-tt-inn tga-tt amira n Tiṭwan, niɣ d Ssayda Lḥurra ɛakudan, lliɣ immut urgaz-ns Ssi Ɛli Lmenḍri, ntta ay yumẓn lqiyada n zimam lumur, ntta ay iwalan lḥukm ɛakudan ɣ liqlim n Tiṭwan. Waxxa, lustad-nneɣ. Ɣilad nlla ɣ Uṭa Ḥmam, ma s tẓḍart ad aɣ-tinit f Uṭa Ḥmam? Uṭa Ḥmam ntta tga, niɣ d laṣl-ns yan wawal igan amaziɣi, niɣ d assaɣ amaziɣi, ard irxan yat ssaḥa niɣ d yan udɣar ifulkin, ntta ɣ lmerkaz niɣ d tuẓẓumt n lmdina lɛatiqa ar as-ttinin Uṭa Ḥmam, ar daɣ itturray ism-ad Uṭa Ḥmam niɣ Uṭa Ḥmam. Iɣ nenna Uṭa Ḥmam, zund ukan ix tnnit ssaḥa tga-tt-inn lḥammam, ɣid lḥammam, matalan, iɣ nenna uṭa, iga-tt ṭa'ir, igan ɛadatan nekkni ɛakudan ikka-tt-inn itbirn. Itbirn ar as-ttinin mddn, ɣad izrin, ikka-tn ɣid ɣ ssaḥa-yad yan ssuq igan usbuɛi kraygat imalas, iɣ gis ftan mddn, ttjar n lmdint-ad ar ttackan itbirn niɣ d lḥam, fad ad asin aylli asn iɣaman mddn fad ad ccin lḥbub lli ɣid ar as-ttinin Uṭa Ḥmam niɣ d Uṭa Ḥmam. Iɣ nenna Uṭa Ḥmam ssaḥa, ntta gis lḥammam, iɣ daɣ nenna Uṭa Ḥmam, hati, ɣiklli s ak nniɣ ṭa'ir niɣ d agḍiḍ lli tt-inn ɣid ikkan ar ɣid ar ictta ɣid. Tanmmirt, ustad-nneɣ, ɣilad nssn Ccawn gis tugt n tɣawsiwin, gis tugt n tayssi d tturat, ɣiklli s nssini s taɛrabt. Ma nẓḍar ad t-nẓr ɣilad, is nẓḍar kra n wanaw n tturat yaḍnin ɣ Ccawn? Mklli nssn mas d tamdint n Ccawn gis tugt n tturat bahra mqqurn, tturat igan wi ufgan, ṭabiɛi, ad nftu ma igan, ad nsawel f ma igan mawrud ṭabiɛi, ad nẓr ɣilad aylli ɣid illan, ad nẓr Ras Lma. Mklli nssn tamdint n Cfcawn tlla ɣ idrar n Rrif, lmakran lli ɣ llan as-ttinin Ras Lma, niɣ d ixf n waman. Ras Lma ntta ikka-tt-inn, istawhemma ɣ dar middn, iga lmawqiɛ, iɣ as nzuyd idrarn-ad lli fulkinin ɣ tama-nneɣ, ma ibna lmdint-ad niɣ d afus n ma f tbna, idrarn-ad awtn gis yan ddawr bahra mqqurn i tmdint-ad, lmnbaɛ n Ras Lma niɣ d ixf n waman, ntta ar d-itzayad aman i middn zedɣnin ar gis ssan, ukan ikcem ɣ ugens n lmajal liqtiṣadi ɣ tudert. Ɣilkad lli nsmuqqul illa ɣid ljyulujya n lmenṭaqa niɣ d tasga, tckila ṣṣexriya niɣ d idrarn niɣ d iẓra lli gis llanin d islan, Tga yat ṭṭabiɛa bahra ifulkin, ṭṭabiɛa-ad nttat ar tesmaḥ i middn niɣ d iẓẓwar, ar tmeyyaz mas d tga nafaliya, bittali ar gis yat tugt n waman, d lmanbaɛ-ad lli nsmuqqul ntta, niɣ d azerzu-yad, ur a nɛra tarwa ma'iya, tggut gis yat tarwa igan iqtiṣadiya, ar tsaham ɣ liqtiṣad i imzdaɣn lli ɣid llanin, min baynha llant ɣin lmwakn niɣ d lli ɣ d uckan ayt Landalus, ma d skrn ɣid, skrn yat lmakina fad ad ẓẓadn lḥubub, fad ad wffrn ddaqiq, niɣ d aggur n ssakina lli ɣid illan, niɣ d imzdaɣn. Yili daɣ ɣid yan udɣar, timɣarin ar sis fettunt, matalan ar gis tggwant ihdumn-nsent. Gis ssirn ibrdan-nsent. Yili daɣ ɣid mklli tesmuqqult a gma-nu, illa ɣin yat tugt imallay lli ttackan s ammas n lmenṭaqa-yad, bc ad ssamɛen, ẓrin ma ifulkin ɣid. Nssen mas d gis tugt n tɣawsiwin n tyessi lli yujja umezruy, tsawelt-iyi f lqenṭra lli mu nttini lqenṭara n Lburtuɣal. Iga-t lḥal, ix inna Rebbi, men beɛd ra nẓer lqenṭart n Lburtuɣal, tga yat lmeɛlama tarixiya. Iyyeh. Ikka-tt-in ɣ ad izrin, nsawel ɣid fell-as, lli ɣ tɛerreḍ, matalan, tɛerreḍ ssawaḥil lmeɣribiya i lhajamat lburtuɣaliya. Ikka-tt lmujahidin lli dafɛen f tmazirt, ar fettun seg gin udran fad ar daɣ skarn ɛakudan ḥtta ar ttasin lasra lburtuɣaliyin, ar ten-ttawin s ɣid, ar ten gis swurin. Ukan lqenṭra ntta ar as-ttinin lqenṭra lburtuɣaliya, ttwasemma s wassaɣ-ad acku nttat ttwayebna s middn n Lburtuɣal lli ɣid umẓn. Ilin gis igzman ɣ ṣṣura-ad ḥtta ntni, hati ntni ad ten-ibnan s lasra lburtuɣaliyin lli umẓn ɣid lmɣarba. Mklli tesmuqqult a gma-nu, lbi'a-yad lli ifulkin, niɣ ṭṭabiɛa-yad lli nsmuqqul, d waman, d ijdign-ad, d wasif-ad, n Ras Lma, iga yat tɣawsa lli igan tad bahra ifulkin, ar d-ittacka ɣ wasif n Siflaw, iga ism amaziɣi Siflaw, hati ittwassan. Ntta ar ntluḥ ḥtta ɣ lḥuḍ n Wadlaw aman, lqarya n Wadlaw, lli illan ɣ iqlim n Tiṭwan. Tanmmirt f tifawin lli aɣ tefkit, ad ssn imannayen-nneɣ tugt n tmesrayin, tɣawsiwin f tayssi lli iẓlin s Ccawn. Imannayen-nneɣ ɛezzanin, ɣilad ɣ Ccawn, ad neddu ad nẓer yan wanaw yaḍni n tayssi lli iẓlin s tɣrmt-ad ɣamayat didneɣ. Ɣid lmnsaj ntta itbeddal, ɣwad iga lferq. Taẓrbit nttat ar tt-nswuri s tẓrbit, ɣwad ntta iga ttub n tjellabit, d uqeccab, d lmendil, tɛbanin kulci. Taẓrbit ntta mklli tesmuqqul, ar itbeddal d ifeggig-nnes, ar is-iswurin ḥtta tajellabit, ɛakudan. Waxxa. Ar is-iswurin ḥtta lexlal, ar as-ttinin lexlal. Lexlal, ya. Waxxa, mas tẓḍart tsawelt cway, manik as tggat, manik as tlmdt lḥerft-ad? Nekki lmdɣ lḥerft-ad ɣ dar ayt dari, dar baba, ḥtta ntta ilmd s dar ljdud d baba-s. S lwirata. Ḥtta tga, iga mawrus. Ssi Ɛebdesslam, tẓḍart ad iyi-tinit man tiɣawsiwin tggaym s tderrast ɣi? Nekkni ar sis nskar tijelluba, ar sis nskar lmendil, ar sis nskar tiqecban, yat tugt, usu, ḥtta ntta, tani tesmuqqult, iḥelbel, yat tugt n tɣawsiwin lli ran middn. Hakkak. Waxxa, tẓḍarm, ssin, ad iyi-tsawlm f tiɣawsiwin nɣd lli s a ttxdamem, ad iyi-tinim ismawen-nsent. Ar nskar lmnsaj, ɣwad iga lmnsaj, d ukan tazzud taẓrbit, walakin ar as-ttinin lmnsaj. Taɣarast, yat tɣarast ad dars illan, mas ad nswuri, ɣwad ntta ixṣṣa ka yili ɣwad i tesmuqqult. Ɣwad ntta tajllabit, ar tt-nskar ɣika, ar tt-njbud ɣika, ar tt-nsxdam s ɣika lli tmuqqult. Tiẓrbay ntta, ar daɣ tt-nsxdam biddnt. Ɣwad ntta ar aɣ iṭṭuger ifalan ngrat-sn. Fad ad ikcm lxiṭ, lɛamaliya ɣika da tga lli tmuqqult. Ar tkkit s ɣika, ar tskart i ɣwad nzaq lli tmuqqult. Ar as-tskart ɣika, matalan, ar tskcmt ngr ifalan. Zud tigni, xtad ay igan lɛamaliya taɣarast, fad ad nbḍu ifran ngrat-sn. Ɣ ufasi d uẓlmaḍ. Taɣarast lli ṣṣaybt ɣassad, lli igan ḥadita, ur dars abla ɣika da dars illan. Waxxa. Waxxa tga lqamija, ixṣṣa labdda lɛamaliya da ttili. Iyya. Fad ad ibḍu ifalan. Waxxa, ma igan ism n xta, ay tnnit ismawn? Ɣwad ism-as ntta nnẓq, as nttini nnẓaq. Ɣwad daɣ ar as-ttinin ddf, lmdid, lmdid. Lmdid. Wa? Ɣwad ntta ar as-ttinin ddf, ɣwad lmnsj, ɣwad amu ttinin lmnsj. Ɣwad ar as-ttinin lmṭawr, lmṭwa. Ar as-ttinin lmṭwa, lmṭwa, iyye, win lɣzli, ar as-nfc ɣwad ay igan lmṭwa n lɣzli, xta s tigan ya. Ɣwad ay. Xta igan lɣzli. Ar gis nskar nkni, ɣwad ar as daɣ nttini sdri, ar aɣ tsmun ttub d lktan. Ɣwad ntta ar as-ttinin lbakara, lbukara. Ar as-ttinin nkni s ddarija nɣ nkni lbukara. Ar ittall lmnsj suflla. Fad ad issrḥu lɛamaliya, fad ad tbḍu lxiṭ ngr gmas. Ar issaqla izzugis. Yaɛni anaḥya lli illan ngrat-sn, iwa, ɣwad ar as-nttini, niɣ dar as-ttinin lmftl. Lmftl, ayye, ɣwad is ttẓeyyarn, iwa, lqṣaba ntta niɣ d ɣalim ad as-nttini ddisa d lqncl. Ddisa? Ddisa, ɣwad iga lqncl. Lqncl. Ddisa d lqncl. Tanmmirt. Ɣad ad tsmuqqult, xtad ntta ar as-ttinin laṣl lwsada, ya, lwsada, lwsada, wa. Ɣwad daɣ ar as-ttinin lwiḥad, willi fell-asn itteḥkam ɣ izdar, ɣwad, hati, ɣwad lwiḥad, lwiḥat. Talluḥin. Tanmmirt, ar kun. Ɣwad daɣ ntta gmanu ar as-nttini qasb ṣṣayf. Qasb ṣṣayf. Ṣṣayf. Ntta ay ittasin f ddf. Fad ad iɣli ddf suflla, ay irxu. Ayyuz nnun. Ɣwad tmuqqult, ar as-ttinin rrtaḥ. Ɣilli ɣ nskcam tilluḥin-an, kra iga taɣawsa s wassaɣ-ns, ɣid ar as daɣ nttini ɣwad lxdim, ɣwad lxdim, ya. Ɣwad daɣ ittwaḥ tantani, ifulki, kra iga taɣawsa dars assaɣ-ns. Ɣwad ar as-nttini nkni qebba n lmrmma. Manik? Lqubba, hati, hati, ar tsmuqqult. Xtad igan lqubba, tiyi, mklli tsmuqqult. Yaɛni ti, ma ad ibayn. Lqubba tamzwarut, tis snat. Xtad lli tsmuqqult. Ayyih. Tanmmirt, ar kun nsnimmir f tifawin-ad lli aɣ-tefkam. Ẓriɣ kun txdam s sin. Ma iskar kul is iẓḍar yan a ixdem weḥdut neɣ d ur imken? Gis ixdem, ya, walakin ɣ lmakan imẓẓin, ɣwad gis leɛbar iggutn, ixṣṣa gis ixdem sin midden. Ur imken ya a ixdem yan ɣid. Labdda a gis ixdem mennaw. Acku lmakan ad iggut, ixṣṣa ma t-ittɛawan. Labdda a gis ilin sin. Tla xtan mẓẓin gis, xtan gis ittxdam ɣir yan xtan. Acku tmeẓẓi. Yaɛni sahl. Ur dark ili manik a tskart a txdmt waḥduk xtad meqqurn. Labdda ma k-ittɛawan, ayyi, ayyi. Acku. Waxxa. Acku icqa kul yan a ixdem waḥdut ɣid. Acku iɣezzif useṭṭa-yad lli as-ttinim. Ɣilad, aẓeṭṭa n tderrast. Idrus twuri-yad meẓẓin, tdrus. Acku laɣlabiya tfḍal midden ɣir xedmen ɣir waḥdutn, ya. Ayyi. Tanmmirt nnun, ayyuz nnun f lxedmt-ad lli teskarm bac ad tedder lḥerft-ad n tderrast lli iftan ad teddu. Imannayen timannayin, ad ddu ad nẓer yan wanaw yaḍnin n tayessi lli illan ɣ teɣremt n Ccawn. Ccawn neɣ Accawn, d tiɣremt n Iklan. Azizaw d ucemrar, d arruḍ n iɣladen d tudrin-nnes. Maca dayes urad aṭas n inuẓar itteggen tizemmar ḥma ad ḥḍan tayessi n teɣremt-a. Amc nxeẓẓa di tewlafin dat-nneɣ, tiwlafin yeksin timitar neɣ tifraz n tmagit n tmurt-nneɣ. S Iklan n Ccawn d tudrin-nnes, d usekkil n tfinaɣ d tseɣnas, d waṭṭas n tmitar nneɣni. Timesrayin-a as ttggen inuẓar tizemmar-nsen, ḥma ad ssiwḍen tayessi-nneɣ i imallayen d-ittasen ɣer tɣermt n Ccawen. Ccawen gis tugt n tayessi, ɣilad ra nddu ad nẓer tayessi lli skarent tmɣarin ɣid ɣ mayad didneɣ. يا عاشقين في الرسول خير الأنام حضوركم لنا القبول عند الكرام زيدوا محبة في الرسول بدر التمام صلوا على رسول الهادي بحر الكمال. صلوا على رسول الهادي بحر الكمال محمد المفضل زين البشرى. محمد المفضل. Lfenn n lḥedra iga yat tẓuri lliɣ llan gigan d izlan, yeɛni lḥedra, ganin, yeɛni talɣatin lli ganin ṣufiya, ar nttini amarg f Rrasul صلى الله عليه وسلم, yeɛni mec kayad tlla tẓuri yad, kan ttini irgazen iskaran awad n tẓuri, ɣilad ḥtta tumɣarin. Gis gigan, yeɛni tarabbut n lḥedra gis tumɣarin. Waxxa, is tẓḍart ad aɣ-tsawelt cwiy f tsurifin neɣ tiskfa lli ɣ tzray lḥedra ya? Lmaqaṭiɛ kullutn ar gisn, yeɛni nsawal f Rrasul صلى الله عليه وسلم, d lacɛar lli gis illan, ar nttini f Rrasul, gis gigan tguriwin lli ganin ṣufiya, mayad gis illan mayad lḥedra. Waxxa ma tsawelt f lḥedra, tsawelt f lmadḥ n Rrasul, manik ad gan liqaɛat lli gis? Lḥedra iga liqaɛ, ur gis lkamanja, ur gis lɛud, ur gis lpyanu. Liqaɛat n lḥedra gis ttɛrija d bendir n ddallun, yeɛni wid igan liqaɛat lli llanin ɣ tẓuri n lḥedra, ur gis imassen yaḍnin n tẓuri. Is tẓḍart ad iyi-tsawelt neɣ d ad iyi-tessnɛet f timelsa lli tlessamt, lli s tmeyyaz tmazirt n Cefcawn neɣ d Ccawn? Timelsa lli nskar ɣ lḥedra, gis lqefṭan zund ɣir lqefṭan lli dar 100 n taqst. Tsili tawgst n lḥzam, gis 100 sna ula nttat, ur darnɣ illi, walakin llan midden lli dar illa, ar asn ttinin lḥzam n nnmri. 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 Yah, nnmri. Yeɛni xtad ar asn ttini ssbniya n lḥer, yili lḥerraz, ɣwad ar asn ttini ljawhar furṣana. Hakkak. Ɣwad llan, yeɛni d ccerbil. Imma timelsa tiqdimin n lḥeḍra n Cefcawen neɣ d timelsa tbadlem gis tugt n tɣawsiwin? Igan timelsa lli aɣ d flan lejdud-nneɣ, ntni iskaren timelsa-yad. Yah, nkni war-tn mayd ɣ lejdud-nneɣ. Tẓḍart a yi-tinit, ar ẓerraɣ mas d lḥeḍra tɣama ɣikelli neɣ d gis kra n tɣawsiwin lli ibeddlen s lweqt? Ur nniɣ nekkin zeɛma is tbeddel lḥeḍra, la sul lejdud-nneɣ aylli skaren hati, yeɛni, ad nsul skaren ɣilad. Yeɛni ur gis ibeddil walu. Ɣ liqaɛ ula ɣ izlan ula ɣ, yeɛni, midden lli ttbeddadnin, ḥtta ntni, yeɛni, ur gis ibeddil walu. Tanemmirt, tanemmirt bahra. Tugt n tifawin lli aɣ tefkit. Ad tent-ssen did-neɣ midden, imannayen-nneɣ, timannayin, imẓerran, timẓerratin-nneɣ, ad neftu s dar yan tturat yaḍnin lli igan win tmnaḍt n Cefcawen. Imannayen timannayin n tilifizyun tamaziɣt, taseddit n ɣassa tkemmel, nsra gis tugt n tɣawsiwin n tayssi lli igan tin tɣremt n Ccawn neɣ d Cefcawen. Ad didun nmiqqir ɣ tɣawast yaḍnin n uɣawas nnun Tamawayt n tsuta. Ar timlilit.